O, książki. Moje piękne kochanki, dzienne i nocne. Jakimś cudem nie kłóciłyście się, nie snułyście intryg. Miałem was wiele. Harem? To za mało powiedziane. Po prostu zawładnęłyście mną bez reszty. No i dobrze. Literatura robi mniej szkód dla moralności, niż sobie wyobrażamy. Nawet jeśli dobre intencje towarzyszą jej rzadziej niż częściej. Są wierne, nie odchodzą nagle. Nie liczą każdego wydatku na inną jako zbędny kaprys. Nie obrażają się za przerzucanie uczucia na inną. Wielka wzajemna tolerancja? No cóż, miłość jest ślepa. Żona mówi, że kobiety zawsze porozumiewają się łatwiej.